Паралимпийскай оонньуулар призердара Настя Диодорова туһунан кэпсиир «Диодорова против течения» киинэни көрөөччү ханна даҕаны истиҥник иһирэхтик ылынна. Бу киинэҕэ Настя оҕордэнээҕитин хас да түһүмэхтээх сүүмэрдээһини ааһан Таатта оҕото Милана Тиистээхова оонньообут. Бу күннэргэ Милана уһуйааҥҥа бииргэ сылдьар оҕолорун кытта киинэни анаан-минээн тиийэн көрдүлэр. Үтүө күнүнэн! Милана оонньуурун көрө Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ бөлөҕүнэн сүрбэ биир буолан сиэттиспитинэн театрга кутулла түһэллэр. Олоҥхолоон, чабырҕахтаан уонна сахалыы сайа саҥарар буолан тута устар бөлөххө сөбүлэппит Милананы Настя оҕо эрдэҕинэ атын оонньообут кырачаан артыыһы култуура салалтата бэлэхтээх көрүстэ. Тохтоон ыарахана суох. Ити Наһаа элбэхтик оонньообутум дии. Наһаа элбэх-элбэх баҕайы этэ. Более сылайбытым да? Аха, сылайбытым аҕай. Камераны көһөрөллөр, эргитэллэр, хайыыллар. Ол онно кини били бастаан кэлэн бот үттэн хаҥарар, онтон ол бот үттэн хаҥарарын устуохтарын наада, ол же тылын этиэн наада диэбит курдук ол иһин элбэх дубльдиа ханыыр кини. Милана оонньуур сыаналарын Мэҥэ Хаҥаласка сайылыкка устубуттар. Төрөппүттэрэ оҕолорун арыаллаан уһуллуу бары түһүмэҕин кадр кэннигэр тэҥҥэ ааһан, киинэ айыллар ымпыгын-чымпыгын илэ харахтарынан көрбүттэр. Түөрт саастаах киһи диэтэххэ, кэтэһиини-манаһыыны барытын тулуйан, биирдэ кыҥкыйдаабакка, режиссер ирдэбилин барытын толорбут. Иккитэ көрдүбүт антах антараата манна манна кэлэммит дьоммутун кытары көрдүбүт. Онно иһин биир оттон киһи дууһатыгар наһаа киирэр долгутуулаах баайы киинэ дии. Сааланы биир гына бытыгыраан олорбут сулусчааннар киинэ былаһын тухары аралдьыйбакка дьоһумсуйан олорон болҕойдулар. Кинилэр эмиэ Милана көһүннэҕинэ тута күө-дьаа буола түһэллэр. Киинэҕэ көстөр киһи араас иэйиитэ кырачааннары эмиэ таарыйда. Милана куосканы быһын уонна барытын сөбүлээтим. Ытаары кумтум һэ, ону ытаары просто биэрбитим. Милана кэлэн кэпсээбитэ, били илиибин кылаабыттара, буорунан ыспыттара, дии-дии маннык били ити киинэтин сюжетынан кэлэн кэпсиир этэ. Ону эмиэ истэллэр этэ гынан баран кинилэр өйдөөбөттөр этэ били билин илэ харахтарынан көрдөхтөрө уонна өйдөөтөхтөрө. Иитиллээччи уһуйаан саһагар киинэҕэ уһуллуута сулусчааннарга бастакы түгэн. Онон үөрүү, киэн туттуу улахан. Оттон Миланаҕа киинэҕэ сүрэхтэниитэ оҕо сааһын биир умнуллубат түгэнэ буолуоҕа, итиэннэ ким билиэй, өссө саҥа оруолларга аартыгы тэлиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.